Tugot, ti napalabas. Napalabas. Kabayatan ti panaginanadala kay Ignas, Ruben, Ken Lindon iti kabakiran, dimteng dagiti tao ni Pangulo Baltasar. Dagos met ang nagpabigbig nila kay Ignas nga iso ni Kamagong. Ket am-am muna ti Pangulo da. Nagsarita nga rod da Pangulo Baltasar ken la kay Ignas. Maragragsakan ti mununa. Gapo ta si bibiyag pay gayam dagiti anak day di agila. Iti daytamot lagun daway, napanda bakat ansing, Diana ken Celia iti mall, tapno gumatang da iti irigalo ni bakat ansing kanilyon, iti pagbaludan. Kabayatan na, agsarsarita da sinay Ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Ato iti badok sinay. Sikapay lang iti mga isuot, tapnusan ka ngagsakit. Agyaman na, Lindon. Ala, kumpet ka kanya. Asibayan ka amag na iti kabatuan. Saan ang arumbang asibayan nakpay amag na? Nairwama ko na amag na dito'y kabatuan. Basta, kumpet ka latang kanya. Nagtitirad dagiti batbato dito eh. Abangan mo masaktan ka. Sige, agyaman na kan ka, Lindon. Kumpet ka na imbag kanya ka. Ruben, sumarunukan ka da kami. Agsubli tayon ijayan da sinay. Manong Lindon, sa bali tinadlaw ko iti kada kayo ka ni sinay ah. Anya tinadlaw mo, Ruben? Basta, panagkunag, agbagay kayo ka ni sinay. Natayar ka, napintas mo't ni sinay. Tila madmadlaw mo, Ruben. Inik ka manin iti sabali akay papananti nakitam itay kada kami. Agas, inusub mo ba hindi kami sitam? Kat impausar mo ka ni sinay. Kasano, awan mo't gayam ti imot na pagsukatan ng agdigos. Makaalala ang iti sakit no nabasa ti kawas ng agawid. Sa bagay, nalab at first sight kan samutan. Shhh! Sumarnag ka man, Ruben. Ang awan nak manin. Nagparta ka magna ni sinay. Nakadayon ka data, Manong Lindon. Siyempre, kabisado ng tidalan nga agturong iti lugar da. Ala, surutin talatan. Tapno saan ta amayaw awan. Baltasar, adalakid di naunag aka ipapananti panagsanaay mo. Adda, Kamagong, Ibagamla ang kanyak, barang matulungan ka. adda, dagiti gundaway. Aririribugan da kami, dagiti bandido, nga agapo iti daya paset ti bantay. Anya? Nabibilag, dagiti armas da. Saan mi nga mo? No kaano, ti dadarop da. Baltasar, No saan mi? Ama sa ganaan, ti idadateng da. Alaan da, dagiti daduma at tarakan mi. Kastamatan, dagiti bunga tinateng, amula mi. anya? No mabalin, ibusen da amin, dagiti taraon mi dito'y tribo. Kastagayam, Baltasar. Wen, Kamagong. Kalpasan, anapaksyat day di agila, dagiti bandido. Nang bukil damanen, iti grupo da. Kat isuda itan, ti mangririribok kada kami, nga gindag. Anya? Sa bali manen, a lugar tinagkutaan da. Saan, basta masapulan, dagiti soldado. Gapo, tanasulinag day di a lugar. Kan napalawlawan, itinangato, abantay. Lindon, Kamagong, sumaruno kayon kada kami. Mapantayon, iti lugar, anak kay tanaman day di agila, abanwarmi. Wan Pangulo. Sige, Pangulo.
Ngem apay ang nagimat dagiti kakadwa tayo iti pala. Gapo, tadanasken a makita yo, Lindon. Anya dayta, Pangulo Baltasar. Makita yon to. Apaman, nyadda tayon iti lugar. Anak ay tanuman dagiti dadakilyo. Alang rod, Baltasar. Magnatayo nga rodan. Amok, adayo pa'y alugar ti papanan tayo. Wen, kamagong. Kakadwa, Pangulo! mapantayon iti turod. Anak ay tanuman ti banwar tayo. Wan! Pangulo Baltasar! Lindon, Ruben, kabailan nyo ka di pa'y timag na. Wan sinay. Adayo ka di pa ti papanan tayo, sinay? Doang oras sa pagnaan tayo. Sakbay amadanon tayo ti turod ang nakaita naman dagiti dadakilyo. Apay Ruben, nabannog ka din na magna? Medyo, manong. Mariknak ti bandog ko. Nakaapoy ka magna Ruben. Jak to pa'y makarik na iti bannog. Kasla gagangay la ti panagnap. Amok ti makagapo. Pwede ka makarik na iti bandog, manong Lindon. Anya ti makagapo? Kapatagab-abay kayo, magmagna ka ni sinay. Anya? Sinay, pasensyakan ka ni Ruben ha. Di na mo ti bagbagana. Oh, apay anagisam ka, sinay. Awan, Lindon. Maray awak lakada kayo nga kapsat. Kanayon kayo nga rin nabak. Ay naman ang ansing. Nagadun ti ginatang mo aluplupot. Dandan ni saan tayon ang mabagkat amin dagitoy. Wingag paiso, ante ansing. Agrurutapan ti igam tayo a shopping bag. Nala, saan kayo nagreklamo? Agawid tayo ka din manang ansing. Saan pa, Celia? At dapay gatangak dito'y mall. Anya? O sige, follow me, Diana. Celia, kurang pa'y day taginatang ko para iti lalaki ang nagustwa. Nakaululimag ka ita, honey. Apay ka di. Pampanunutak lang ni Diana ng anak ko. Nabayagan na jak nakita kan nakasarita. Anya? Saan pa'y lama punas itilagip ko tinaamwak iti waiter iti restaurant. Ako kwa ni Diana ti restaurant. Anya? Awanan ti damag ko kin ni Diana. Kumusta nga taitan? Lindon, nakadanon tayon. Dito'y nakaita naman, dagiti dadakilyo. Dito'y gayam tinakaita naman dagiti dadakkel mi. Pangulo Baltasar. Wen, kanayon mi, adalusan ti aglawlaw, tinakaita naman da. Gapo, tanangato, ti respeto mi, iti daydi agila nga amayo. Pangulo. Ngem, at dapay nasken, amakita yo. Pandong! Ilyong! Pangulo! Rugyan yon, ti agkali! Wan, Pangulo! Lindon! Ruben! Urayan nyo, amakali! Dagiti kakadwak, ti bagbagat kata kayo! Arumbeng, amakita yo! Adaytan! Ruben! Lindon! Dua adadakkel abaol ti inwarmi manipot iti abot. Dakayon ti manglukat. Ruben, siya kung timang lukat iti baul. Wen manong Lindon. Manang, paltog ba? Nagduduma a klase ti paltog. Lukat at pa'y timay sa baul. Kagawaan day di agila nga amata. Ken... Ladawan da tatang nanang. Kita nyo! Anay mbag tiladawan! Dagiti dadakilyo! Ruben! Lindon! Alain yon! Manipod! Iti baol!
Kitaem, dagiti agkabsat. Kamagong, maragragsakan da, amang kitkita, kadagiti kagawaan, dagiti dadakkel da, nga inkalimi. Wen Baltasar, nasayaat, tanaidulin mo gayam, dagiti kagawaan day di agila. Wen, kamagong, dagiti laeng napapatag abanag, tinaidulin mi. Nabayagmet apanawen, anag naed day di agila, diti lugar mi. Nagpakni kami ditoy, kabayatan, ti pananganup na, kadagiti bandido. Kastameten iti grupo ni Mr. Fortesa. Baltasar, Nabati, dagiti daduma, akagawaan na dito'y tribo. Idi nalami ti bangkay da, iti asawa na akabsat mo. Inraman mi maten, nga intabon, dagijay akagawaan. Manong Lindon, kitam da ito'y aladawan. Ladawan ta da ito'y di maladaga tapay. Wen ngagpaiso, Ruben. Day di tatang tinangubba kanyak. Dahil di matnanang tinangub ba kanyak. Kastoy gayam ti langad dagiti dadakkel ta, Ruben. Natayag, kan nabanag alalaki day di tatang. Napintas mat ababay dahil di nanang akabsat ng kalignas. Manong Lindon, agluwa ka matan. Diyak lang malapdan ti agluha. Gapo itiraksak ko ading ko. Kamaudyanan na. Nakitak matlaangan ti langad dagiti dadakkel ta. Agpadatangay tala nga makita ta tila dawan da. Kuma, si bibiyag pa'y dagiti dadakkel ta. Tapno naragragsak man anti pa nagdadan na tayo. Agyaman ta kini Pangulo Baltasar. Gaputa na idulin na dagiti kagawaan day ti tatang. Kastamot tan dagiti ladawan tayo a pamilya. Kita dagiti igam nga inaramat day di tatang anak irang rangat. Pistula kan reple. Ado pa'y dagiti balang at dagiti bahol. Ruben, kayat ko nga aramaten dagita nga igam. Sigurado nga adun akabusor ti pinasag dagita nga igam. Husto ka Manong Lindon. Ura siya, kaya't kumat nga aramaten dagita apaltog. Kakadwa, sumalog tayon, manipod dito'y turod. Katagsubli tayon, kadagiti babalay tayo. Wen Pangulo Baltasar! Ruben, Lindon, inalayo gayam, dagiti igam, day di agilang amayo. Wen, ang kalignas. Maaramat mi dagito nga igam. Kayat mi met nga aramaten dagito nga igam nga inaramat idi ti amami. At dalata kada kayo dayta. Bagkatan nyo dagiti inas ka na bagkatan. Ala, agkukuyog tayon, abo maba, kamagong. At damasangputan tayo amakan inyo balay. Umay kayon. Adto pa'y ti makan Lindon. Agusog ka. Adto tinay sagan at taraon. Nalinta kamuti. Napsuga kon sinay. Agyaman na. Kastoy ka di atalaga dito lugar yo? Kanayon nga aglutluto dagiti tattao. Wan Lindon. Nang runa no adda dagiti sa nga ili asumangbahay. Kastagayam. Oh, apa nagsinay ka? Adda ka di mo nagustuhan nga imbagak. Ha? Ni, awan Lindon. Ay, un kayam. Kumusta mo ti lugar yo? Siguro, nagado ti makitam at tao ng runa iti syudad. Ha? Amom, jak pa'y nakita. When no nadanon ti syudad, nagpatingga aklaang dito lugar mi. Kunang amin may tatang ko ang nariribok ti syudad. San mo't kit di nga amin na syudad, ket nariribok, sinay. Adumat dagiti syudad a natal na. Kastagayam. Wen, sinay. Kaya't mo asawan, manipod ubing ka. Di ka pa'y nakagtangi ti syudad?
Kas itinakon-akon, Lindon. Nagtalinaedak laang dito'y lugar mi. Dagiti laang lalaki dito'y tribo ti bumaba amapan gumatang kadagiti abastumi. Kasta gayam. Juan, ala, ituloy mo lahat imangan. Nasingakan gapo iti panagdamdamag ko. Kayat ko, makita ti Bael, dagiti anak ti Agila, alumaban, kamagong. Anya ti kayat mo asawan, Baltasar. Kabayatan, ti kaadayo dito'y tribo mi. Mangangay tayo, iti balubal. Ilaban ko, dagiti man nakigubat dito'y tribo, kontra kadagiti anak ti Agila. Maawat akon ti kayat mo asawan, Baltasar. Kas iti sigod, ngar aramiden tayo iti dito'y tribo, kamagong. Agsisinubok tayo, iti kabailan, alumaban. Mayatak iti dayta. Nabayag met, ajak nakita, ti garaw mo, alumaban, kamagong. Data, ti umunang agbalubal. Sige, Baltasar. Ipakamok da ito'y kadagiti tattaok, tapno agbuyada, iti panaglaban ta. Kalpasan, ti panaglaban ta. Sumarunumet, dagiti anak ti Agila. Kontra, kadagiti man nakigubat at tattaok. Dumngag kayo, araimbag! At damaangay, abalubal dito'y tribo. Daytoy, kat pasitlaeng tiragragsak, kan panagsanay tayo. Tiyo muna, nga agbalubal, kat dua kami, kinikamagong. Kaya't kumanen, asubuken ti kabailan na, alumaban. Mayat dayta, Pangulo! Pangulo! Kalpasan, ti panagbalubal mi. Dagiti anak, day di Agila, ti agbalubal, kontra, kadagiti man nakigubat, dito'y tribo. Mayat kami iti dayta, Pangulo! Sige, Pangulo! Ala! Agsaganan, dagiti man nakigubat, dito'y tribo. Sige. Paset daytoy, ti panagsanay tayo. Kan masursuro tayo, dagiti wagas da, amakilaban. Kan masursuro damit, ti wagas tayo, amakilaban. Manong Lindon, mas kulado na kita makalaban ta. Wen nga rod, Ruben. Nagtatayag dapay at tao. Kanya nga tanong si Kalang ti makibalubal, Manong Lindon. Anya siya lang. Duwata ang makibalubal kadagiti lalaki dito'y tribo. Kaslawan ganas ko iti kahit ni Pangulo ang mapasamak. Kakalugaran! Mangrugin! Ti panagbaluban mi! Kinikamagong! Magbuya kayo! Anaimbag! Tapno ado! Ti maadalyo! At taktika! Ti panlakilaban! Mangrugin, Ruben. Buyaan ta ti panaglaban da atwa. Wen Manong, asino takadakwada ka ni Pangulo Baltasar ti mangabak iti balubal? Asino kadala ka Ignas ken Pangulo Baltasar ti mangabak iti balubal? Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.